Nyob zoo na, lub sij hawm no kuv yuav noog tus muam no seb nws lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj no yom. Ces kuv yuav mus noog seb nws yog xeem Hmoob dab tsi no yom. Kuv no kuv yog Hmoob Lis xwb, ces kuv mus noog tus muam no seb nws yog hom Hmoob Lis lossis hom Hmoob Vaj lossis Hmoob Ntsuab lossis Hmoob dab tsi na. Yom, kuv mus noog seb nws yog hom Hmoob dab tsi seb muaj tsawg xyoo rau peb sawv daws na yom. Ces yog tias yog peb cov Hmoob Lis no ces yog ua muam xwb na yom. Yog tias yog Hmoob Thoj lossis Hmoob Hawj lossis Hmoob Tsab no ces peb sawv daws tau tham huv tib si, thov nws ua tus hlub ntag no yom. Nyob zoo tus muam. Thov noog koj lub npe hu li cas? Los zoo heev li os yog. Koj muaj tsawg xyoo lawm os? Los puas tau muaj tus hlub na? Muaj thiab los? Yog li kuj zoo thiab mas yog. Es koj nyob lub zos twg tuaj thiab? Los nyob lub zos Tim Cuaj los? Es koj tuaj ib leeg lossis leej twg nrog koj tuaj thiab? Los yog li koj cov phooj ywg nyob twg? Yog pab tom koj los? Zoo kawg thiab mas yog. Zoo thiab. Es koj tus hlub puas nrog koj tuaj hnub no? Tsis tuaj los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Los, kuv yog xeem Hmoob Lis thiab. Yog li no koj ua peb cov muam na. Yog li hnub no koj ua peb cov muam yom. Yog li ces zoo siab tau paub koj tus muam na. Ces